Ярты бастым көкірегімде, йолқып алдым йөрәгемде, һәм йомарлап устарыма, илттем уны дустарыма, илттем уны һиңә, янем, тик күрмәнең уны ниңә, янем. Хурланып мин шулсак бик тә, йөрәгемде аттым күккә, осты йөрәк, йондызлардан бейегрәк. Янем, әгәр сыкһаң тышка таңын, кара көн сыгышка, бер йондыз унда нур һипһә, һәм хистәрең дөрләп китһә, бел, был йондыз минең йөрәк, дигәндә ул бейегрәк. Ак хистәрдәй тымырылып, ап-ак кар явайын ул кистә. Төрөмбөт авылы мәдәният йортына Рәшит Назаровтың 50 яшенә, уның иҗат кисәһенә йыелган якташлары ла, килгән кунактар да уйсанланыбрак калган һымак ине. Кисәне шагыйрьнең яңы сыккан яшен китабының мөхәррире, уның авылдашы Мәликә Әминова алып барды. Һүз шагыйрьнең фаҗигале язмышы һәм мәңгелек шигырьләре хакында барды. Минең йөрәк горур сикһезлекте, мәңгелекте генә таныны. Рәшит Назаров 1944 елның 10 ноябрендә Авыргазы районы Төрөмбәт авылында ишле гаиләлә туып үсә. Мәктәп елдары, армия хезмәте. Тик армиянан ул төзәлмәслек авыру менән кайта. Инде 30 елга якын ул психик авырулар дәваханасында. Яшен китабын төзүче, уның махсус мөхәррире шагыйрь Риф Мифтахов 21 яшькә тиклем генә иҗат итеп, әллә күпме әдәби мирас, үлемһез хазина тудырып өлгергән шагыйрьне хайран калырлык күренеш дип атаны. Бүген шагыйрьнең иҗады ентекле тикшеренү, махсус өйрәнү талап итә дине ул. Авыргазы районы хакимияте башлыгы Миңнерәис Ишмуратов шагыйрьнең иҗадын ихтирам итеп килгән кунактарга, ядосы шагыйрьләргә, артистларга, кисәне оештыручыларга рәхмәт һүзен әйткәндән һуң һүзне шагыйрь Ирек Кинябулатов алды. Бөтә агызларны онытып, һеҙҙең менән ошолай күҙгә күҙ ҡарашып, Рәшит Назаровтың ҡорона беҙ күмәкләшеп, ҡанатланып килдек. Борон беҙҙең олатайҙар Мәккәләргә йөрөгән, беҙ Ғәлимән Ибраһимовтың тыуған еренә, Рәшит Назаровтың тыуған еренә хеҙмәт алдынғылары, шағирҙәре, яҙыусылары, ғалимдары, бынамын тигән итәкселәр эшләгән ошо төйәккә борон атай-олатайҙар Мәккәгә талпынып барған һымаҡ һеҙҙең алда баш эйәргә килдек. Беҙҙең Башҡортостан Яҙыусылар союзы Рәсәй Федерацияһында иң ҙур ойошмаларҙың береһе. Унда хәҙер 180-дән ашыу Яҙыусылар союзы ағзаһы бар. Быйыл бына Рәшит Назаровты үҙебеҙҙең сафҡа ҡабул иттек. Рәшит Назаровтың бөгөнгә шағир Рәшит Назаров тигән исемдән башҡа бер ниндәй звание юҡ. Ләкин бөгөн Рәшит Назаров тигән һүҙ бөтә званиеларҙа да юғары тора. Бәлки бик күп исемле шағирҙәр, орденлы шағирҙәр, халыҡ шағирҙәре онотолор. Ләкин Рәшит Назаров башҡорт халҡы ни тиклем йәшәһә, башҡорт халҡы менән шул тиклем йәшәйәсәк. Быға беҙҙең бөтәбеҙҙең дә иманы камил. Мин аны күберәккә ҡулды ҡуйып әйтә алам. Рәшит Назаров кеүек кешеләрҙе бына ошондай халыҡ ҡына тыуҙыра алалыр дип уйлайым. Бына бында беҙҙең алда сәңгелдәктән күтәреп алып килгән сабыйҙарҙан башлап,
ил инәләре, аққақалдар ултыра. Уларның ултырауы біздің үшін айыруса шартлықлы. Мына бұл сабыйлардың, балаларының балалары Рәшит Назаровтың шығырларын ятқа үйләп келесі буындарға тапшырыр деп ойлаймын мен. Шағир оқыған Түрімбет урта мәктәбенең шул вакыттагы директоры Әүхәт Мөхәррәм улы Ильясов, Шағирдың беренче укытучысы Зәйнәп Шәрип кызы Ибраковалар уның мәктәп елдарын йылы итеп хәтергә алдылар. Беренчедән 4-нчегә чаклы укыттым. Шул вакытта 2 класс булганлыктан, бер класста балалар саны әз. Алар 9 бала гына. 2-нче класс белән эшиткән вакытта булар тик утырмаган өчен үзләре шундый тырыш балалар булган инде. Апа тагында бер номерны язып куялы математика булга. Без шуны эшләй торабыз. Ул Рәшит Назаров инде ул вакытта кара менән манып язышабыз. Нәмә булһа уйлагандыр инде. Бәләкәй генә йөрәге булһа. Киптергечкә шунда нәмәдер язып утырыр иде. Сызгалап утырмый, уйланып утырмый. Шул булманы. Шундай босалқы булды. Олардың бүтәгеле инде, бүтә тугандары шулай инде. Алар босалқы, авыр табигатьләр. Шулай яхшы укыны, табигатькә чыга торган экскурсияларга. Оннан соң иншалар язабыз. Оның иншаһы үзе кыска, бер 3-4 кенә юлдан тора, үзе бик тә мәгънәле булыр иде. Шуннан класста стена газетаһы чыгарабыз. Шул вакытта бәләкәй генә шигырьләр язып бирә торган иде. Шағирдың бер туганы Рәмилә апайды тулкынланмай тыңлау мөмкин түгел ине. Армиянан бик нәфсилләп кайттым шулай. Бик күп вакытты китапларын, язган шигырьларын, буларын бер инәем белән яшереп кенә алып калдык бу шигырьләрне. Яшереп. Ул бик күп мис тутырып якты шигырьларын. Бик күп инаным. Башка нем бер сүз әйтә алмыйм инде. Мына ошо кисәне оештыручы коллективга, укытучылар коллективына, авыл советына зур рәхмәт. Мына район җитәкчеләренә и хезмәткәрләр, кунакларга зур рәхмәт, минем туганны зур итеп хөрмәтләгән өчен. Сәсән Розалия Солтангәрәева Рәшит Назаровка арналган мөнәҗәтен әйтте.
Шагыйрьнең якташы Дамир Заһитов уның япрак шигырына үзе язган йырын башкарды. Хүҙҙәр күп әйтелде. Якташы Ринат Таминдаров, күрше Морадым ауылы хакимияте башлығы Сәлимйән Мырҙабаев, шағирә Филүзә Мырҙабаева, Өршәк колхозы рәйесе Ринат Заһитовтарҙың сығышы ла фәһемле булды. Шағир Мәхмүт Һибәти бынан 300 йыл элек Рәшит менән танышыу өсөн Төрөмбәт ауылына килеүе шул саҡтағы йылы тәьҫораттары менән уртаҡлашты. Башҡортостан китап нәшриәтенең баш мөхәррире Сабир Шәрипов түбәндәгеләрҙе бәйән итте. Мин мәшһүр шағир, башҡорт халҡының һөйөнөсө лә, көйөнөсө лә, бәхетлеге лә булған ысын талант иәһе Рәшит Назаровтың шиғриәтенә йәштән үк ғашиҡмын һәм уға ғашиҡ булған меңдәрҙең береһелер. Һәм мин үҙемде ошо беренсе мәртәбә уның 50 йәше юбилейы тибәтәйек ҙурлап үткәрелде. Ошонда ҡатнашыуыма үҙемде ифрат бәхетле тоям. Рәшит Назаровтың бына һуңғы сыҡҡан китабы «Йәшен» тип атала. Бик күркәм китап, күп тә сыҡманы 3000, ләкин бик һәйбәт тарала. Бына унда тыуған ауылында, Төрөмбәттә лә бик ихлас һатып алдылар. Мин быға шатланып бөтә алмайым. Ғөмүмән, Төрөмбәт яғы күптән ҡыҙыҡһындыра инеме. Шулай бит ул, яҙыусы икенсе яҙыусының ауылын күргәгә килә. Бына күргәс мин нисектер ысынлап та был матур ерҙә, матур төбәктә шағир тыумай булдыра алмаҫмын дип уйлайым. Икенсе бер уйым да бар. Назаров ижадын артабан пропагандалы буйынса тигән һымаҡ әйтәйемме. Беҙҙең нәшриәт, Башҡортостан китап нәшриәте киләсәктә уның китабын рус телендә һәм алмаш нәшриәттәр ҡәрҙәш тел, туғандаш телдә Ҡазанда сығарыу хаҡында ла һүҙҙәр булды, кәңәш беркеттек, дөрөҫ әйткәндә. Тағы бер Төрөмбәт яғына бәйле һүҙем бар. Был төйәктә, был ауылда шағирҙар байтаҡ икән. Рәмзил Вәлиев, арабадан ерте әйткән йәш шағир, Рәмзил Вәлиевтың да ошо ауылдан булыуына мин беренсектер аптырап ҡалдым. Ләкин, шуны әйтәләм, Башҡортостан китап нәшриәтендә киләһе йыл уның китабы Ла донъя күрә. 3 сағыш иртәрәк үлгән 3 шағирҙың китабында уның да ҙур ғына китабы донъя күрәсәк. Шунан һеҙҙең яҡтан сыҡҡан Филүзә Мырҙабаеваның да шулай уҡ киләһе йыл китабы күрәсәк коллектив йыйындыҡта, йәш шағирҙар тауышы серияһында. Ғөмүмән мин ошо Рәшит Назаровтың тыуған төйәгенә, ундағы таланттар алдында, ундағы эшсән халыҡ алдында башым дейәм. Танылған йырсы Вахит Хызыровтың ҡатнашыуы кисәне тағы ла нығыраҡ йәмләндерҙе.
менен бир рәттән авылдың үз талантлары ла сыгышаны. Гафура Батыршинаның йырлавын халык алкышлап озатты. Авыргазы район мәдәният бүлеге мөдире Фәнзил Әсәнов шагыйрьнең юбилея айканлы Төрөмбәт авылы мәдәният йортына кыйммәтле синтезатор бүләк итте. Кисәле әлбиттә Рәшит Назаровтың шигырьләре төп урында булды. Шигырьләрдә укучылар арасында уның тугандарының бере Марат Назаров ине. Мин җиһанга багам, тешен шакып, караюңнан вакыт үсәве, тик юк, күнмәй онда йондыз, биеклек һәм киңлек үлчәве. Мин ялдарга багам, улардымы, бутаманы үлем күсәве, тик йондыздай дөрбәй, базмыйрәт, батырлык һәм хаклык үлчәве. Мин үлгәстә, кара ергә күмеп, башысыма таш куярһың башымысына. Мин ятырмын тыныс, тыйнак кына, һакранмайса буран кышына. Мин ятырмын йәйге силләләрдә, кабер тынлыгына көндәштәй. Минең хакта усал һүзләр йөрер, үткәрермен берни өндәшмәй, үткәрермен. Ләкин Һиңә гайбәт китһә, яман тел бәреп, каберемдән ыргып торырмын мин, башысыма ташты күтәреп. Иң һуңынан һүз алган язучы һәм шагыйрь галим Рәшит Шәкүр Рәшит Назаров ижадын Акмулла, Бабич ижадтары менән бер рәттән куйды. Һәм табигать биргән таланттың олатайдарыбыз заманындагыса табигый шарттарда үсәргә тиешлеген әйтте. Үз асылыбызга, табигыйлеккә сакырды. Мин Акмулла ижады буенча бик күп материалдар, бик күп йөренем һәм Акмулла исемен халкыбызга кайтару юнәлешендә хәләл көсемде алдым. Менә шул материалларны йыганда дин буенда бер бабай миңа шундай һүз әйтте. Узган вакытта бер ишан хәзрәт әйткән икән ди, йыр Құрай номдары хәзер безнең дин буенан Хакмар буена күсеп бара инде дип әйтә. Ягъни bundan 100 yıllar элек дин буйлары, Ишак буйлары Хакмар буйларына караганда да йыр Құрай номына дәртле һәм илһамлы булган. Ошында бuna безнең далаларда, ошо Кызыл буйларында hatta min buna bilem, kayda bizim yeğenlerimiz, kay hurunlarga arnab yırdan sıvarılgan. Halkımız üz durmuşu, üz asılı, üz anı, üz fikri, üz duygusu bilen yaşagan. Buna şul sehre zamanları onu bulgan. O vakitte Akmullalar zamanında
мәжлістәрдә арақы ісіп исереу, ескілік, халықтың ісіп юққа сығуы, түшінкілікке берілуі, тұрмыштардың бұзылуы, ғайлалардың бақытсіздігі, күреләтә атаһыз ясәһіз тұрып қалулары, я булмаһа аталы әсәлі күйінсә, исерек йортларда балалардың үсүе ундай күренештен илгилеп булмаган. Ни өчен? Мин шулай да уйлайым. Шулай да халыктың халык булып яшәүе аркасында, халык булып, үз йырын йырлап, үз көйін көйләп, артык кызыл лозунгларга исе китмәенсә, тормыш акылы белән, Худайның кушуы белән, үзенең йөрәк кушуы белән яшәү аркасында. Шуның өчен дә безгә килеп җиткән ошо борынгы язарыбыз, ошо борынгы көйләребез, ул мөнәҗәттәр, улар бит кешенең рухының Аллаһ Тәгалә белән Аллаһ Тәгаләгә табынуы. Рәшит Назаровтың 50 яшенә арналган иҗат кисәһе тамам. Халык күңелдәрендә тулышкан хисләрен сайпылтмаска тырышкандай тын гына, ашыкмый гына таралды. Башкортстан китап нәшрияты китаптар хаты оештырган урында без шагыйрьдең якташлары менән һөйләштек. Яш сакта Рәшит Назаровтың Йөрәк дигән шигыре белән илһамланып, тылсымланып, шул тиклем ихлас итеп, менә үтемә кабул иткәнем инде. Шуңа килеп булып төшкәннән соң Назаровтың туганнары, ниләр иҗаты белән ныграк талышырга туры килде. Аның һәрбер шигыре безгә күңелгә ятыш, бөтәһендә ябай тел белән язылмаһа кешенең күңеленә ягылмаклыгы белән үзенә ихлас итте, битараф калдырмай инде һәрбер шигырыла. Менә бүгенге кисә бигрәк тә нык охшаны. Рәхмәт уны оештыручыларга. Рәшитлебез, бәхетлебез. Менә Мостай агай Кәрим әйтмешләй, Кәрим турында уның хатын әйтмешләй, Мостай агайды халкы күтәргәнмендер, аныһын белмәйм бит инде, ләкин Мостай үзен күтәрде дип язган инде бер урында. Шуның шикелле без Төрөмбәт халкы Рәшит Назаровты күтәрә алганбызмы, юкмылыр инде? Рәшит Назаров безнең авылда шул хәтле күтәрде дип әйткем килә инде. Без хәзер берничә ел инде авыл халкы, мәктәп Рәшит Назаров исеме менән генә яшәйбез дисәк була. Быелгы елда безнең мәктәптә 4нче мәртәбә Рәшит Назаров укулары үтә. Рәшит Назаровтың иҗат кисәһенә сакырылган һәм буга үзе башлап теләк белдергән кешеләр арасында тагыла бер әдип бар ине. Кызганычка каршы ул унда бара алманы. Уның каравы ул бүген безнең студияла. Ул Салават Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты, Башкортстанның халык шагыйре Рауль Төхвәт улы Бикбаев. Рауль агай, Рәшит Назаровтың үзен күреп белгән, уның менән аралашкан кеше, уның менән осрашкандан калган нинди хәтердәр калган һездә? Шигърияттың тарихында шундай бәхетле мизгелдәр була. Менә 60-нчы елдар башкорт шигъриятының үсеш юлында бигрәк тә бәхетле усур булды. Менә бу усурда безнең әсәрләребез, безнең шагыйрьләребезнең әсәрләре яңа киңлекләргә сыкты, башка милләтләргә барып китте. Хугыштан хугыты күңелһез риторика, ысын лирика менән алмашынды. 60-нчы елдарда башкорт шигъриятындагы иң күңелле, иң куанычлы вакыйгаларның бере бу әлбәттә безнең шигъриятка шундай атылып килеп Рәшит Назаровтың килеп инүе булды. Мин үзем Рәшит Назаровты бик якындан беләм, елдар буе аралашып, катнашып яшәнем, хаттар алыштым дип әйтә алмыйм. Ләкин тормышта шулай була. Кайсы бер кеше менән елдар буе аралашып яшәйһең, уның менән бер урамдан йөрисең. Ләкин ул һинең тормышыңда, һинең язмышыңда бөтенләй из калдырмай тиерлек. Яки киресенчә була,
бір генә сорашу да һинең гомергә күңелеңә уелып кала. Менә Рәшит Назаров менән сорашу минең тормышымдагы шундай вакыйгаларның бере булды. Рәшит Назаров менән мин 1962 елдың октябрь айында республиканың яшьтәр семинарында бергә катнаштык, безнең әсәрләрне бергә тикшерделәр. Һәм был семинардың әлбәттә иң зур асышы Рәшит Назаровтың шигырьдары булды. Ул яшьтәрне лә, улларны ла, танылган шагыйрьләрне ла тетрәтте. Ул карап торуга бик баҫалҡы, шундай сабыр карашлы, уйсан карашлы, ябай егет ине, хатта уны егет дип әйтеү лә ҡыйын. Ул әле үҫмер осорунан да сыҡмаған кеүек ине. Хатта уның шуны иҫтә ҡалдырған, нишләптер ул сәсен алдырған, менә шуны иҫтә ҡалған. Ул ысынлап та әле ауыл малайынан, юҡ, бөтөнләй ҡалдырған машинка белән. Үҫмер сағынан сығып та бөтмәгән кешенең шундай шиғырҙар яҙыуы нисектер башҡа һыймай ине. Һәм тағы ла минең тормошта шуны ҡыуаныслы, 62 йылдың 12 Ағиҙелдең 12 һанында ошо семинарда ҡатнашҡан шағирҙарҙың шиғырҙары баҫылып сыҡты. Бында Рәшит Назаровтың шиғырҙары менән бергә минеке лә бар ине, ләкин шунда түгел, менә ошо Рәшит Назаров менән тәүге тапҡыр Ағиҙелдә бергә күренеү минең өсөн әлбиттә ҙур бәхет. Уның унда баҫылған шиғырҙары теге Йөрәк, Йәшен, Хәнйәр һәм башҡалар, ул бөтөн республиканы яңғыратты. Хәҙер Рәшитте белгән яҙыусылар улар ғүмән күп түгел, уҡыусылар инде ул минеңсә бармаҡ белән генә һанарлыҡтыр. Бына Төрөмбәт ауылының халҡын мин әйтмәйем, яҡташтар инде уны яҡшы белә. Рәшиттең тауышы ла, шиғыр уҡыған тауышы ла һаҡланмаған. Ул бер ваҡытта ла шиғыр кисәләрендә ҡатнашманы, радиода һөйләгәнен мин хәтерләмәйем, телевидениянан сығыш яһаған хәтерләмәйем. Шуға күрә менә Рәшит белән осрашыуҙар, уның тураһында хәтирәләр минең өсөн айырыуса ҡәҙерле, һәм уларҙы мин ғүмергә ҡәҙерләп һаҡларға тырышасаҡмын әлбиттә. Бына һеҙ халыҡ шағиры булараҡ һәм ғалим булараҡ уның ижадына ниндәй баһа бирер инегеҙ? Уның ижадына баһаны бер һүҙ менән генә биреү ҡыйын әлбиттә. Бына минең уның шиғриәтендә нәмә тетрәтә, ул ғәжәп ҡыйыу фекерле. Ул ғәҙәттәге күренештәрҙе бөтөнләй емерә, менә беҙ күнегелгән әйберҙәрҙе ул бөтөнләй үҙенсә күҙ алдына баҫтыра. Уның бер шиғырында шундай һүҙҙәр бар. Әйтерһең дә ут сығарҙым боҙҙо боҙға һуғып тип. Боҙҙо боҙға һуғып ут сығарып булмай әлбиттә. Ләкин Рәшит Назаров уны булдыра. Ул һүҙҙәрҙе шундай китереп ойоштора белә, шундай фекерҙәр күтәрә. Ул уҡыусыны хайран ҡалдыра. Ул бер ваҡытта ла теге ҡабатлау тигән нәмә уның шиғриәтендә бөтөнләй юҡ. Уның һәр әйткән һүҙе үҙенсә яңыса. Бына уның бер шиғыры былай тип тамамлана. Таң да килә көнсығыштан, төн дә килә көнсығыштан. Уйлап ҡараһаң, беҙ бер ваҡытта ла күҙ алдына килтермәгәнбеҙ көнсығыштан төндөң килгәнен. Ә бит уйлап ҡараһаң шулай. Был әлбиттә теге тәбиғәттең күренеш тураһында ғына бармай. Тормошта ла шул уҡ яҡшылыҡ та, яманлыҡ та беҙ күнегелгән теге матур яҡтан да килеп ҡайһы ваҡытта кешене бәреп йығып ҡуя. Менә шундай ғәжәп уның шиғырҙарында бөтөнләй яңы, донъяны яңы сағасыу. Менә беҙҙең башҡортта ат тураһында яҙмаған шағирҙы табыу ҡыйын. Аҡбуҙаттарҙан алып бөгөнгө көнгә тиклем инде ул 100-1000 тапҡырҙар ҡабатланған. Рәшиттең бер шиғыры былай башлана. Өҙә баҫтым өҙәңгегә, ер китте сыңлап, эйәргә үҙе күтәреп ултыртты һымаҡ. Бына бындай динамиканы, бындай темпераментты, бындай хәрәкәтте әле беҙҙең шиғриәттә мин күргәнем юҡ ине. Бына ошо шиғырҙы уҡып, мин хайран ҡалдым. Икенсе бер шиғыры уның «Донъя миңә гел йылмайып баҡты» ти. Бында йылмайыу тураһында һүҙ бара һымаҡ. Ләкин ул шунда ас бүренең ике утлы күҙе йылмайҙы ти. Ас бүренең ике утлы күҙен йылмайыу итеп күҙ алдына килтерер өсөн тормошто ғәжәп үҙенсә аса белергә кәрәк. Һәм уның аҡ күбеккә төштө атым тигән бер шиғырла бар. Унда ул теге аттан йығылғанын йығылдым тип әйтмәй, ер шары минең баш аша осоп китте ти. Менә ул тормошто, донъяны бөтөнләй үҙенсә аса.
Уның хакында бик күп сөйләргә мөмкин, әлбәттә. Менә ошо гаҗәп үзенчәлекле туя белү дөньяны. Һәм ошо 18-20 яшында шигърияткә шундай өлеш индерү, әлбәттә, ул хайран калырлык хәл. Бuna onun ijadын махсус өйрәнү, гыйльми тикшерү кирәк дигән тәкъдимнәрдә булды оның ижад кисәһендә. Белүемсә, бүгенге көндә был эш менән безнең филология фәннәре докторы, БДУ профессоры Әхмәт агай Сөләйманов үзенең студентлары менән бергәләп тикшерә, ошо эш менән шөгыльләнә. Ләкин гомумән алганда, оның ижадына бүгенге көндә әле тиешенчә баһа бирелгәнме? Уку-укыту йортларында без аны етерлек кимәлдә әле өйрәнәбезме? Һез ничек уйлайсыз? Мин менә әле Төрөмбәттәге кисәлә катнаша алмама бик үкенеп ултырдым. Бик матур кисә булган. Һәм шунда мине бер һүз тетрәтте. Унда Рәшиттең апаһы әйтте. Ул мейес тутырып берничә тапкыр шигырьдарын якты дип. Рәшиттең иҗады ул бәхетле, бер яктан ул зур талант, икенче яктан бик фаҗигале, аяныслы. Уның бик күп әсәрләре безгә килеп җитмәгән. Ләкин еткән тиклемдәре лә әле укусыга барып җитә алмай. Ул узак еллар буе үзенең тулы ентыгын күпме каләмдәшләре әзерләһә лә, нәшрияттың элекке хуҗаларының шундай кәртә кую аркасында ул укусыларга барып җитә алманы. Ләкин ничек кенә булмаһын, вакыт барбер бер вакытта ла талантларга каршы эшләмәй. Тарихи күзлектән караганда, вакыт барбер талантларны аса. Һәм әле безгә Рәшитте асаһы, менә шундай кисәләрдән үткәрелүе, уның 4нче китабы сыкты, шундай куанычлы хәлдәр, әлбәттә, безнең әдәбият өчен зур вакыйга. Ләкин әле уны дәреслектәргә индерергә кирәк. Уны вузларда өйрәнергә кирәк. Уның хакында, уның тулы басмаһын әзерләргә кирәк, академик басмаһын. Уның хакында махсус тикшерүләр үткәрергә кирәк. Уйлайым, булар барыгла киләсәктә эшләнер дип, чөнки әле кабатлап әйткәнемчә, вакыт ул талантты аскандан аса бара. Без уны яхшы беләбез. Башка шагыйрьләрнең язмышында ла һәр хәлдә Рәшит Назаровтың замандашларына караганда, бүгенге укучылар уның иҗады белән бәйләнештә ныграк торалар. Улар бәхетлерәк. Һәм киләсәктә, мин уйлайым, киләсәк укучылар уны тагыла тулырак аңлар дип, белер дип. Бuna һәр әйтеп киттегез бит инде, уның әлеге вакытта дөнья күргән 4 китабы бар. Шулай да безнең укучыларыбыз уның иҗады белән тулыһынча танышудан әлегә мәхрүм. Архивтан сыкмаган әсәрләре күп. Һәм бuna 60нчы елларда Агыйдел журналында сыккан нәферләреннән тыш, уның бит әле прозаһы менән бөтенләй таныш түгел бит. Уның хикәяләре, хатта юмористик, сатир хикәяләре бар. Бәлки гәзит журналдарда шуларды сыгара торырга кирәктер, әгәр дә сифат ягы буга хукук бирһә инде. Бында инде әлбәттә төп эш эзләп табуда. Әгәр инде табыла икән, улар матбугатта хәзер инде бернинди кәртә булмаячак. Менә яңа гына без бик матур итеп Шәйхзада Бабичтың 100 еллыгын билдәләп үттек. Ул бөтен республикала тотыш байрамга әйләнде. Менә Бабич көндәрен үткәргәндә мин әдәбиятыбыздагы тагы 2 шагыйрь турасында уйландым. Уларның берсе Салават Юлаев булса, икенчесе Рәшит Назаров. Уларның язмышлары гаҗәп охшаш бит. Салават та 20 нисә яшында, 22 яшында дигәндәй, туган иленнән мәңгелеккә аерыла, уның иҗады халкы өчен бикләнә. Шәйхзада Бабич 24 яшында язаланып үтерелә һәм уның иҗады шулай ук урында туктап кала. Рәшит Назаров, менә өченче шунда яшьләй балкыган талант, шулай ук 20-22 яшьләреннән соң инде аяныслы рәвештә иҗат итмәй тирелек. Хатта шуны һәлә охшаш, улар халдат шагыйрьләр, яугир шагыйрьләр. Салават та яугир булган, Бабич та яугир булган һәм Рәшит Назаров та менә үзенең буыннан әле уның химак халдат турасында күп шигырьләр язган кеше юк, халдат тормышы турасында. Ул әйтә, халдат яшәй кайыш исендә, дөнья иркен шуның өчендә ди. Менә ул үзе шул кайыш исендә кытылып яшәп, дөньяның ирке өчен янып яшәне. Һәм уның
бүтін тұрмыш ул романтика. Бәлки шул романтик булганга ла уның тормышындагы кайбер фажигалар килеп сыккандыр. Чөнки ул тормыштагы теге гадәтине, прозаны, теге бит дигәндинде кабул итмәне. Ул югарырак булды улардан. Хавала тип әйтмәйм, ердән аерылманы. Ләкин барыбер теге тормыштың ыгы-зыгыһынан югары булды. Менә шул үзенең ынтылышы белән тормыштың ваклыкларының арасындагы килеп бәрелеш теге уның күңеленә бәлки шундай яра калдыргандыр да. Ләкин мин уйлайм, әле киләсәктә уның әсәрләре табыласак, басыласак, бuna эштәр дә алып барыла бит инде, һәйбәт китаптар сыгарылды. Уның өчен иптәшләргә әлбәттә укучыларның рәхмәте бик зур. Һәм мин бuna Рәшиттең бер шигырын укымаксымын. Ошо язылмаган шигырь турасында. Алтын күк шигырьләрдә беләм, һәр бер юлы ала күз явын, хокланып тын басып торганым бар, мөмкинмени уга кызмавың. Күргәнем бар бакыр шигырьләрдә, газеталар тулы гел яңы, алтын шигырьдә тик дөнья күрмәй, алтын шигырь күрмәй дөньяны. Ни эшләйһең? Шулай килә инде. Әйләнештә бакыр аксала, алтындар кеше күрмәс ердә, кеше белмәс ердә хаклана. Менә шуны куаныслы. Рәшиттең елдар буе тыелып килгән, бикләнеп яткан алтын шигырьләре бүген халыкка ныграк китә бара, тулырак китә бара. Һәм әгәр вакыт калса, тагыла бер шигырь укырга теләрем. Ул Рәшиттең иң билдәле шигырьләренең бере тәүге китабына инде ул тагынды каршылау дигән 1965 елда сыккан. Уралымдың бастым да кап уртаһына, дүрт уфукка караным мин. Дүрт ягыма башым иеп, кайда шатлык, бәхет диеп һораным мин. Ел елпенде янымдагы гүлгә кунып, кабаланып кояш калкты. Әйтегезсе тинем мин шул сак уларга, әйтегезсе бары хакты. Зәңгәр күктән карлугастар усып узды. Карлугастар тыңлагысы, кайда бәхет. Күкрәп булып сыкты кинәт, көмеш һипте тамсы. Бына яшен юк түгел дә, был бит шулай, кызлар кызыл яулык булгай. Әбраздан бейей аяз күккә менеп китте һабан тургай. Йөрәк кагып гайрәт белән байканым мин, калдырмайса өсте асты. Һәм шул минут без бәхет дип минең алга бар дүрт уфук килеп басты. Бuna туган ереңдең каршыңда яйрап яткан ошо иркен азат дүрт уфугынан да кеше өчен зур бәхеттең булуы мөмкин түгел әлбәттә. Кызганычка каршы Рәшит Назаровтың иҗат юлы бик иртә аяныслы камалып бүленеп калды. Ләкин уның шигырьләре һәр вакыт халык күңелендә, уның шигырьләре өчен укучыларның, киләсәк укучыларның, Башкортстандың барлык дүрт тарафы ла асык дип уйлайм. Шагыйрь өчен бу әлбәттә иң зур бәхет. Рауля, һеҙгә бик зур рәхмәт безнең тапшырыуда катнашканыгыз өсөн. Һүҙемде йомгаҡлап шуны ғына әйткем килә. Шағирҙың ижад кисәһендә Ирек Көньябулатов былай дигәйне: Рәшит Назаров быуаты башлана гына. Амин, шулай булһын. Саф ынйыларға, ысын гәүһәрҙәргә генә табынайыҡ. Сөнки ысын сәнғәт кенә күңелде таҙарта, ысын талант ҡына халыҡты күтәрә. Иншалла шулай булһын. Йәйге ҡояш яңы ғына әле ҡалҡып килә ине ул саҡта. Беҙ йүгерҙек күмәк, беҙ йүгерҙек тау башында ятҡан ҡояшҡа. Кем тиҙерәк уға барып етә, кем нур ялын һыйпай иң элек. Бер-беребеҙҙе уҙып, сырсыу килеп, беҙ йүгерҙек ҡояшҡа. Эй, йүгерҙек йылға, тауҙар аша, малайҙарҙың сыбар төркөмө. Бына етер кеүек инек, тик ул күккә ырғып өлгөрҙө.
басып тұрдығыдақ, құлас яйып, хоқланышып, тирләп, әлхірәп, кемдір шында тұтыр инек тине, югірхәк тине шәбірәк. Яйгы құяш, яңығын әлі, қалқып келейні ол сақта. Ялан аяқ малай, ол малай, ол ярақта қадір, ярақта. Тек таң аттыйхә сығам тышқа, таудар алда, таудар қырласлы, бала сағым әлі хаманында, эҙләп йөрөй һымаҡ ҡояшты. Һәм ҡапыл ул серле таң эсенән ал шаршауҙы һирпеп ебәреп, йүгереп сығыр төҫлө көлә-көлә, ялан аяҡ ҡояш күтәреп.